is. Good afternoon, everybody. Okay, welcome on board on the Jolly Pirates. Well, right now, as you can see, guys, we just sailing direction to the north, direction to the California Lighthouse. Today, we're gonna make it 3 stops, right, for the snorkeling. I mean, sorry. 2 for the snorkeling, and the last one is where we're gonna jump off the rope. Guys, we are piña coladas and pirate's poison. But yeah, that's the drink they're gonna make it walk to the water back to the pier. We have different kind of juices like orange, pineapple, cranberry, grapefruit, sodas like coconut, and then you coconut water, soda water. But guys, we're gonna be serving the drinks in the small plastic cups. And the one right there. Please, really please, don't let the plastic cup fall into the... Deu certão. Então você não pula na água, você desce devagar. Yeah.
Vai abater no povo ali, olha. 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 Se não era vacilo. Vacilão. Batendo no povo. Eita, outro, como é que já tá lá no fundão acolá, ó. Lá longe. Ó teu pai, lá no fundo, Sandro. Já tá lá longe. Chama ele. Cadê essa água, Curupira? Thank you.
Estou mais adaptado mesmo. Thank you.
Não é fácil. Não é fácil. Essa vovozinha é animada, né? Eita,